Se poredi amar bekkunor porom pujjo Srabok Buddho Sroddheyo Bono Bhanter udijeyo mui bondona janangor. Aro iyot Girimananda Bhantebo sumotto, Bipulananda Bhantebo sumotto je bhanteun agon, tumi jara upasok upasika, sroddhaban sroddhaboti upasok upasika iyot egottor oiyo, bekkunor proti moitripunno ashirbad janenei diyen ekkan dhormo hoda hudung jangor. Sroddhaban sroddhaboti upasok upasika lok, je gathabo loi mui dhormo desona argani gojjong, sei gathabor orthogan olode kammuna vattate loko. Iyot loko mane jogot, sotto jogodore bujaide de. Orthat pittimit, pittimir baire 31 lokobhumit, 31 lokobhumir baireyo ononto ononto chokrobalot jidukkun poran bola agon, sotto agon, sei sottounore kammuna vattate loko, kammuna vattate paja. Mane ei kormoi muloto salai de. Kormoi niyontron gorede de. Kormoi salai, kormoi niyontron gore. Kamma nibandhana satta ratassa niva yayato. Mane ei je jonmo jonmantore sottoun ba poran bolauni bala mondo, kusol okusol, pap punyo, ja kichu kormo srishti goron, janinei no janinei, bujinei no bujinei, ei se kormot bana henei oi gari sakka jemon sik no tan gari sakka unot, sik de luo sik, sik tan do, se sikkun ekka dorom rori sakkabo loge banne tan se, huli no poron hara. Te sakkabo gurile se sikkuno guro no. Sakkabo jele sikkuno jan. Thik sidikke gurinei jonmo jonmantoror kusol okusol kormo jini ami sompadon gojjei, sei kormoanir darai bana hei oi sikkuno dokke ei ek hajar jonmo poribromon guritte, ek hajar jonmo jonma, ei jonmottun u jonmo, u jonmottun ei jonmo. Sidikke gurinei goda songsar jogodot jidukkun sotto agon, ei kormor darai gurodonne. Teyo noi, teyo noi, mileyo noi, morodo noi, Changmao noi, Bangalo noi de. Teyo noi, teyo noi, bekkun ami ei kormor darai muloto bana hei, pap ebong punyo, kusol okusol kormo loi bana hei, e hakke ugure, hakke tole, hakke ugure, hakke tole, hakke hoito sugoti sorgo logot, hakke mane hulot, hakke sari upayor je hono ekkan jagat, edikke gurinei ami jonmo poribromon gurir, ek hajar guri guri jonme jonme agi. Te icche jar udije tumi kritoggota sorup, te jedok din baji elo, puo saba ittu hudum, tarare bibinno bhabe upokar gojje. O, jonmo denar pasapasi goda dangor digol gorana hoite manujo dokke manuj guribatte lega pora sigana, hoto kichu sigana, ini bekkani tar jibot dosai te gojje. Te bana ta puo saba noi, mohomme tar gedi ittu hudummo para protibesi sinne no sinne onek manuj uggo manjor darai je upokrito on. Homar bejai. Gorot thani jebe puo saba une ekkana bej upokrito on ni. Te oi adamme paralle siuno bibinno somoy bibinno bhabe tarar darai je upokrito on. Jekke pare sekke hoito je upokar goron prottekti manje. Te senotte tumi icche tare 3 bojoror madat tar udije punyo dan guribatte tumi iccho. Te mui hombe je upasokko mara jiye icche hoito 3 bojor agedi ba 4 bojor agedi. To ei 3 bojor agedi je mara jiye, ei teyo se kormor odin. Kormor odinotattun mukto obatte ba mukto oi parede ekmatro orohode. De, jara orohotto margo phole protistito on, tara kormor se banahanattun, banottun puro nijore soran, sorei paron de ai. Tarar kormoi tarare ar jormo poribromon guri no pare ar. Tarar sristo kormoani otit otit jonom hoite jedokkani kormo sristi gojjon, se kormor bondonan ba kormor niyontronan te orohotto margo phol lab goronar somare somare jara hoi ekkore sina jaide. De, ekka ukko sinana noi, sen jodo bode sina jaide ekkore. Datta ulle habile jemon ekkore ego hube sina jai. Orohotto margo phole protistito onar loge loge iggo orohot tar kormo bondonottun puropuri mukto oi. Jar phole mrittur poredi tar ar punorjonmo no pore ar, mrittur poredi. Ami jemon Pujjo Bonobhantere bicchej guri, he? Pujjo Bonobhante orohotto margo phole protistito oye, mrittur poredi tarar hono jagat puno jonmo no oi sede. Ek dagi hon se Bonobhante sobone degiye goi. Bonobhante ecche goi. Bonobhante more ene hidikke degiye, udikke degiye. He, Bonobhante ebar moto porichchey din ni arar. Bonobhante sobone degebar moto porichchey din ni arar de. Te porinirban prapto oye de. Bujila? Porinirban prapto ole tara 31 lokobhumi ononto ononto chokrobalor hono jagat ar tar jonmo grohon no gorana. Te tar ostittoi jehetu nei, hono jagat te jonmoi no loi, te sobone degebogi hene? Te sobone do je degon, siyan do sotto. Kiyo kiyo do sobone degon. Te hitte degon ba hingiri degon? Muloto hoito Bonobhanter proti sroddha, tare idot guri than, tattun ekkan hissu aja goron, he, nijor monor maddhome siyan sristi oi diye, he, sebabe tara hoito sobone degon. Te jai hok, jinissanotte je upasokko mara jiye 3 bojor agedi, te somotto tumi ami jidukkun sotto agi, bekkun kormor odin. He, kormor odin. Te mui mo desonat prai somoy hong, jinissanotte ei je geti ittu hudummo songho dan guri don, atto porikkar dan guri don, Buddho murti dan guri don, sei dan jonito punyoani getir udije dan goron. Te jate oi dugot thei tele dugottun mukto oi para, dugottun soran pai para, he, jabotiyo dukkani bekkani bojjai para, suge thei pare para. Sidikke ekkan monor aja lonei loi getiuni hintu tarar mane getir, mane proyato getir udije punyo dan guri don. Te iyen ekkan jinis monot ragebade, hono uggo geti mara jebar agedi jedok bilon baji elo, jonmo jonmantore te je kormo sristi gojje, se kormo godiye uggo geti mara janar loge loge, mane ekkore jekke mara jiye, 1 second-o deri gotto noi. De, mara janar loge loge ta kormo niyom onusare te je kormo sristi gojje baji thakke, se kormo onusare tar gotibo nirdharito obo. Te hudu jonmebo goi siyan. Senotte mui bar bar honge mo desonat, getiuni amar jonmobo nirdharon guri di no paron. Mane mui hudu jonmem boi, tui hudu jonmebe, tui hudu jonmebe, jibe getibo mara jiye, sei getibo hudu jonmebo goi, iyan hono jone hojpene nirdharon guri di no paribak. Hojpene do nirdharon guri di no paribak, di no paribak. Hojpele do sochorachor sorgot jok, thik guri dibak siyan, ho? Ami do oi Ramatte, Sitiyang, indi undi Dhakat jele basa thik guri no dine. Hubot thele ama puo sabaun amar hi obo, getibo mane hi obo, dole dale thei paribo, basagan ekka thik age nei, pani bebosta, thebar bebosta, he, ranibar bebosta, mane bekkani sujog subide age ne nei, se onusare ami subide moto jagat basa thik guri di. De, te hono uggo geti mara jele, tomar amar pokke sidikke basa thik guri di para, thik guri di no paribong. Ar thik guri di parle bekkune, bekkune thik guri dilakkun, ei sorgot, hon hon sorgot, Brahmalogot, mane hulot, oi rajghorot, bor bor dejot, hi obo, unnoto dejot o, majon majon se se, dol dol se se, sidikke gurinei. Te hintu thik guri di no paron, bastobotan olode, hono getiyo hojpene bei, hono ekjon geti mara jele ta gotibo thik guri di no paron. Hudu jebo siyan te thik guri di no pare. Bujila? Te jara honno pan, songsarot je honno piye manuj bedre sede than. Buddho eto punnoban sotto olode harore hissu hoti no gore. Taror hono, tare honno piye manjor obab nei taro. Tareyo honno piye manjor sagor songsarot. Te tomar amar do hajei ekka ekka bek kamai nitto sotru than. Ete honno pai, ote honno pai de, omar bejai. Eka adamot ek dare hon si, umugor ekkere sobai sotru nei. Bijirele sibiro paje boji. De, gome dale bijirele, don ole sibiro nigilibak dibe ukko sotru. Honno piye manuj. Te mui hodung sangotte olode, hojpene do uggo manjora jaga thik guri di no pare, goti thik guri di no pare, emonki honno peneyo ukko manjore ami goti thik guri di no paribong. Bele te norogot jokkoi, iyan ami thik guri di no paribong. Te bele emano ule jok, kuor okkoi, sugor okkoi, guru okkoi, iyan ami thik guri di no paribong. Preto hulot jok, osur hulot jok, duk pokkoi, idikke guri ami thik guri di no paribong. Hono jone haror goti thik guri di no pare. Ek dagi obisap donne de, oni no, umuk ekka moribo yo norogot porokkoi. He, umuk jagat porokkoi. Jiuni bicchej goron joda bode doran si. Oni, o ma obisap omodo doran. Oni, te asole bastobota olode hono ekjon manjor obisap, hono ekjon manjor hi obo sidikke norogot porokkoi, umugot porokkoi, idikke prarthona ba bor magi dena, he, obisap dena, iyanor darai tar hono din opai goti no obo. Te duk no pebogoi. He? Judi te sidikke kormo sristi gorede oi, he, dojjo ekjonore ekjone bele hoti gojje, tare bele omodo hoti gojje, ba bibhinno bhabe tare hosto habeye, duk diye manuj mare felle. Tar gedi itte udumuni bekkune olakke umuge ekkere norogot porokkoi. Ta hodar darai te norogot no poribo oisi. Te je hotiyan gojje, je pappan gojje, polle poribo oide ta hormo godiye. Hodan bujo? Sidikke olode je jare de no pare bekkune norogot bekkunore pare dilakko. Tuiyo manjore pare dilin, muiyo manjore pare dilun, moreyo manje pare dilakkun aro. Sorgot je iye no pelo onar sekkene. Sugoti sorgo logot. Bekkune, aro mui jare de no parong tare pare dilun. More de no pari manuj agon tare amare pare dilakkun. En gotte gotte sorgot ja oye do hono jon no pelakkun ar. Bujila? Te senette mui hombe olode, uggo giyeti je jemba honno pedo sat, je jara jemba honno pedo sat, hono ekjonor honno piye manjor prarthonai, obhisabe, hono ekjonor manjor goti nirdharito noi. Ta hudu jebo, iyan hoj piye manuj ok, honno piye manuj ok, tara thik guri di no paribak. Tole thik gore honna, ei thik gorede olode tumi ami poran bola oni jedok din baji thei, baji thakakalin ami je hormo sristi guri do, ei pap punyo gom bojong hoto ham guri ami, hi guri, ei muedi guri, mone mone guri, mane hiyedi guri, prani hotta guri, sur guri, bebisar guri, othoba keyo keyo prani hotta no goron, sur no goron, bebisar no goron, keyo keyo mijo da hon, keyo keyo mijo da no hon, tar poredi keyo keyo hoito lub goron, keyo keyo lub no goron, keyo keyo mittha dristi somponno noi, keyo keyo mittha dristi somponno, keyo keyo mane hi hobo, mane omodo rag, huttori hingse bijum bej age. Tara hoito etare rag goron, etare hingse goron, etare bijum goron, etare huttori madon. Ar keyo keyo hintu rag, hijeng, bijum, huttori no goron. Hodan bujon ni? Ei ami jekke rag, hingse, bijum, huttori guri ba no guri, lub guri ba no guri, mittha dristi poson ami guri ba no guri, prani hotta, sur, bebisar, mije hoda, iyeni ami hoi ba no hoi, mod bang hei ba no hei, prottekti khetre ami hormo sristi guritte. Mod hele pap gurir, mod no hele punyo gurir. Prani hotta gorle pap gurir, prani hotta no gorle punyo gurir. Prani hottattun biroto thele sibe ekko punyo kormo. Hodan bujor? Tar poredi hi hobo? Bebisar gorle pap gurir, bebisar no gorle punyo gurir. Mije hoda hole pap gurir, mije hoda no hole punyo gurir. Continuously ami je hono ekkan guritte. Hoi prani hotta gurir, noi prani hotta no gurir. Hoi sur gurir, hoi sur no gurir. Hoito mod her, hoito mod no her. Hoito lub gurir, hoito lub no gurir. Edikkiri ami continuously ekkore gama guri ami gum jana sara jedokkon jagon thei mone mone ole hormo sristi gurir, maje maje muedi gurir, maje maje hiyedi gurir. Edikkiri ami je hormoani sristi guri, sini chitto sontotit, chitto sontoti hoide de, chitto sontoti joma hei thai. Hiju hormo thaide dristo dhormo bedoniyo hormor agare joma. Hiju hormo thaide upobeddo bedoniyo hormor agare joma. Hiju hormo thaide hi hobo opor porjai bedoniyo hormor agare joma. Tin budi oi de. Tumi ami je pap punyo kusol akusol hormo sristi gurini, e tinno oi guru baral hoibe de. He? Dibe none honne? Hijeni 32, 33 honne, dibe honde? Ugot bole joma goron ni? Bana paot, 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 sabe sabe gilibak ni? Hara hora guri joma goron doi. Ui jekke ganno anjire etto mon paot, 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 arokko goralottun bar gurinei bele, ui sabe sobai bele arokko te supply donne. Honde ai? Hijeni hoi no parim, posu doctor-une gome dale hobor pebak. Banglai jabor kade honne, jabor kadana. Te Changmai do oi sabiye jinissani aro bar gurinei, aro sabi sabi aro ekkana store-ot padede na ade. Te mui homme olode, tumi ami baji thakke ja kichu ham guri, hoda hoi, ja kichu side guri, inir dara ami kusol akusol hormo sristi guri de, ei sini bekkani ama chitto sontotit automatically, ekkere se harottun hissu gora no pore, sibe automatic system. De, automatically amar tinno budi on doi siyon, chitto sontotit. Tinnan jagat joma on doi di ai. Ek bhag oyede olode sini ei jibonot phol pai, sujug pele phol dibo te. Se pap ok ar punyo ok. Hono hono hormo ei jibonot phol de do. Hono hono hormo abar no de side. Dibar sujug pele de de ai. Dibar sujug no pele hoito noyo de siyan. Te ibe ek bhag. Ditiyo bhag jibe upoboddo bedoniyo hormo hoyong, se upoboddo bedoniyo hormobo abar ei jibonot no de de. Te bana bacche thai de ejatte jonomotte. Ne? Se kusol ok ar okusol ok, gom ok ar bojong ok, te ejatte jonomot sujug pele hintu thagi thai te, sujug pele ejatte jonomot phol dibo tore te. Se budibottun ai. Se storbottun hormobo olode ejatte jonomot phol dibo. Sujug pele phol dibo, sujug no pele hoito phol no dibo. Te aro ek bak jibe arek budi oi, opor porjay bedoniyo kormo jiyan amar Buddho poribe dade no dije sobdo iye. Tumi hobade iyun hi monot rai no pari, iyun hi hoi bhante. Te iyan opor porjay bedoniyo kormo Changma hoda loi hi mil nei do de. Bangla loiyo mil nei. Te aje oi buji no pajje. Ekka pali gacchara gacchara de ai. Kintu opor porjay bedoniyo kormo mane olode ditiyo jonmo, orthat ejette jonomor poredi hoite jedok jonomot nirban jebattong sat, sei nirban jebar ag porjonto jedok jonmo dharon gottong sat, sot sot hajar hajar jonmo dhurinei ba osongkho jonmo dhuri dharon guri di oi, ei se jonmo unot sin sujug pele phol de. Ei tin bage joma oyedi ama sitto sontotit, ami ja kichu kormo guri aide, tin bage tinno budi onei oi jonmo joma ondoi. Te senettei Bonobhante o hoiche jibito thakakalin, jekke Bonobhante elo, tumi do bekkun Bonobhante re lagot piyo sinottun dhuri. Jara ekka hojoma hojoma sigun lagot no pande ai. Bad bagi bekkun lagot piyo, at burucche hoite, buro hoite ja agon. Kormo niyontron otibo sotorkotar proyojon hoide se. Monot tuli so ekkena de. Kormo niyontron otibo sotorkotar proyojon hoide Bonobhante. Hitte? Ei kormo boi do amare salai di muloto. Ja kichu suk duk per, ja kichu bala mondo ama jibonot gom bojong, ja kichu goder, suk duk per, maje maje suk per, maje maje duk per. Manjo moronor poredi manjor haro haro gom goti or, haro haro bojong goti or. Hiyo hiyo tol mukke porodon noi, hiyo hiyo ugure mukke jadon. Ini bekkani mure mure kormoi gorode. Esenotte Bonobhante hoide Buddhor hoda loge milenei ai. Kormo niyontron otibo sotorkotar proyojon. Kormobore niyontron gorana omodo sotorkota na ukkare thana dorkar. Ekka beyoj oyoj, he, siyan beyoj oyoj, ekka janinei no janinei, bule ok ar salage ok, jodi pap kormo gora oi tor darai, ei sibe oi budibo joma obogoi. Hubot mule tinno budi oyonge. Dristo dhormo bedoniyo kormo ek bhag obogoi, upoboddo bedoniyo kormo ek bhag obogoi, aro hi obogoi? Opor porjay bedoniyo kormo ek bhag obogoi. Siyan betharot gorleyo obo, he? Mane gongot gorleyo obo, bule gor ar salage gor, jingiri gotte sat, ei kormobo jekke guribe sekke sristi oi jebogoi, sibe joma obogoi. Automatically joma obogoi. Sibe automatic system. Jemon ami jonmor por hoite nije tanir peler. Ei je baji agi, iyan automatic system to. Ei matri gorbot switch-o sibe jiyede. Ene ene nije tanana pelana, tanana pelana suru oyede. Gumo do bondo noi siyo. 1 minute, 2 minute, 3 minute, 4 minute, 5 minute bondo olode ene ene sej aje. O, nije bondo jinne obo sinne sej. Te haje ei kormo jinissano ami jekke sristi guribong, ei tinno budit hamakkai joma obogoi. De, te senotte kormo niyontron gorana ottonto joruri. Amar ekkana babi sidi ukkare tenetei kormo phol bicchek gurinei, ami je hodani dimmane hoi, ami je hamani dimmane guri, ami je sintiyani ami dimmane guri, ini ekkana uje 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 guri palle, sekkene ami ekkana sinte, mane hi hobo, pappan iri paribong, ebong pap kormani iri paribong, punyo kormani ami guri paribong. Bujila? Te senottei tumi sebabe ekkana chesta guriba de ai. Bonobhante hoda doge homme mui, kormo niyontron otibo sotorkotar proyojon. Senotte tumiyo kormo niyontron gotto jene ekka ukkare theba. Ukkare thele sekkene nije je kormoani guriba, sekkene sebade tumi tomar dara gom ham oi gora otte, ukkare thele. Beuj guri thele, jiyanore ami Bouddho poribhasai hoi pari, promotto guri thele. He, beuj guri thele ai. Changmai hole beuj hole sobcheye sohoj bujode o. Te Banglai ba ene Bouddho poribhasai hole promotto guri jibon japon gorle, tomar dara odhikangso somoy sebade pap kormo gora obode. Hokke guribe tumiyo hobor no peba. Beuj guri thele hokke gora jai hobor no pai do, buja no jai. Ekka uje uje sulile te siyan niyontron guri parede. Tumi mone hole podedi adi siyo, durinna podol age, banga, bodol banga age, hada agon, ei agon, sei agon, gom podo age. Beuj guri sulile hokke hundi hi pudo, hokke hundi tengan, hundi bodol banga poregoi, hundi ahot oi, hundi hoyto biji di porossoi, hono thik nei. Je ukko manuj jodi uje uje adede oi, te hubot bodol banga diyo, siyot jibone huj no dibo. O, siyanot pajarat huj dibo de. Hono ekkan hada digile, gutte digile, pullek demelak digile, pulle haddo digile, te hono din siyenot huj no dibo. Te senotte beuj guri adile jemon, se manuccho je hono somoy accident gurinei, te thengan bangi jei pare, leng oi pare, adur oi pare, nanan babotte hoti oi pare tar. De, rokto juri pare, ahoto oi pare. Te jara mane thik sidikke gurinei jara beuj guri jibon japon guribak, promotto guri jibon japon guribak, tarar darai besirbhag khetre sombhabona thebode pap kormo guribar. Tara pap kormo gurinei ekkar Changma hodai roni obakke ai. Ei jiboneo hotta pebak, moronor porediyo tara hotta pebak. Te senette Bhogoban Tothagoto Buddhor somare sur milenei pujjo Bonobhanteyo hoyede, ekka ukkare, tenete hormoani ukkare gorana, hormoani niyontron gorana. Te ei je upasokko mara jiye, icche hoite 3 bojor agedi, teyo baji thakke jedokkani hormo gojje, ei hormo onusare tar sekke goti oye. Te tumi ami getiyo hintu thik guri di no paribong. Jiyen guri pari siyan olode bana songkebe judi hong, siyan olode te judi hono harone manjor hormo do bala mondo guri urai than, nanan babotte hormo do je goron, hom besi bekkune goron. Amiyo guri, tumiyo goro, bek hom besi misro hormoi guri di ami soda. E sekkene bana se upasokko noi, ama Bipulananda Bhanter dayok bappo noi de, bekkunor khetre siyan projojjo. Sekkene mone no hoye guri kiyo kiyo preto logot jei pan. Ei preto logot jele, ei sigun preto hulot jonmelegoi, omohodo duge duge hadan, bana obab ar obab, hudukkun guri manuj no thanne. He, bana obab. Gaj dole gajo jore, baj dole bajo jore, motamuti hono hissu no tore tarare. Ei sidikke preto hulot bana obab ar obab. Idu jemon manuchchune obab pani dur guribatte sagori goron, bebsa banijjo goron, bui jomi goron, jum goron, het kitti goron. He, hone hi pesha loi, hone hi porishrom gurinei, income gurinei nijor goribpan nadagan dabi don. Preto logot sidikke dabi dibar hono sujug nei. Nije je hiju duk kam gurinei amenei hebo, ei sujugkan tarar nei. Tarar ekmatro olode oi otirikto goribbun, jemon oi bikka goronne siyuni, he, jara bikka dikka goron, tara do jibonan asole nije income guribar source nei de do, hono sujug nei tarar. Tara seni te bana poro dena ugure nirbhorsil guri, at padi padi thanne tara. He, tara bana hokke pore hiju tenga dibak, hanna dibak. Se aja etene te dile hana, no dile duge duge hadana. Ei preto logot ole bikka guri ono dukke de. Tara olode geti uni dan guribak punyo, ei aja loi bana bacche thanne. Te ei ekmatro hono ekjonor geti judi preto logot ba preto hulot jonme thai, ei sekkenete ei punyoani tumi idang no ñatinang hotu sukhita hontu ñatayo, hone hoi dan goranar loge loge ete sadhubad dinedi sadhu sadhu hone hoi onumodon gurile logot togot tar dibbo sompotti, dibbo bostro, dibbo ahar, dibbo bekkani utponno obode. Logot togot tar obabpan dur oi jebogoi. Punyor eto shokti. De, ei punyo shoktir jore tar obabpan ekka logot togot bojjei, logot togot tar dibbo jinis te upobhog guri paribo. Jiyan Bimbisar rajar kahiniyanot, he, Tirogoddo Sutror ortho hodat, sebabe Bimbisar rajar gyan, Bimbisar raja punyo dan goranar somare somare ta giyetiuno dibbo por, dibbo bostro, he, dibbo ahar, dibbo sompotti, dibbo rot utponno oyede. He, dibbo gari ai. Ei sedokke utponno onei tara dukkan purapuri bojjeyegoi. Othoso siun bohu age hoite tara duk padonne. Sei mane preto logor preto sotto onei. Te senotte upasok upasika lok, iyan do hi buja jai? Iyan do buja jai de, giyetiuni asole amare uddar guribar chance hoito sotkora 1%. Uddar guribar bolte dukkan bonye jebar, amare suge ragebar. Kintu bad baki 99% olode nijo hormo. Te senotte buddhimanor ham olode ja hormo te thik thak bhabe gorana, ja hormo te niyontron gorana, ja hormo te sor gorana. Ja hormo te niyontron guri parle, pappan no gurinei punyoan guri parle, sekke giyeti ittu hudummoi more songho dan guri dibak, more uddor guribak, ei ajaloi ar thana poribo ar. De, se ajaloi thana poribo ar. Nije hame parle jemon poro ajai thana pore o. Honna puo sabai dibak nahi, ekdagi bap ma une bije guri honde si. He? Mui soli parim puo, mane, toma hintu sidi guriba de. De, edik guri hon. Te sekkene nije atmonirbhorshil guri soli parle, je manuccho punyo guribo, pap no guribo, tar punyor, mane tar punyo kormor phole te nijei sodgoti lab guribo ebong suge thebogoi. Jar phole giyetiunor ajai ar thana pore ar. Te ekku buddhimanor haman hi otte? Nijo budibo nije jukkolana. He? Changma hoda hole arekkana homme mui nijo alubo nije urana. Iyan hole ekka sartopor dokke lage je. Sochorachor negative sense-e bebohar goron siben. He, umuge honde ekka baba, ama hoda ekka no babe. Bana nijo alubo nije uratte. Te muiyo iyot ekka, ba, tumi aro bodnam guri pai. Bhante hi amar nijo alubo nije ura baje dilo, bekkun si ek bauti obak hoide. Ibe olode hormor dristigonottun mui homme nijo alubo nije uro. De, getiune uddor guribak, getiune songodan guri dibak, ei ajaloi no theba. De, te senotte mui hombe olode, sroddhaban, sroddhaboti upasok, upasika lok, tumi bekkune je jeddur pare Buddhor hoda onusare, Pujjo Bonobhanter hoda onusare, tumi je jeddur pare sob somoi Ponchosil rokka guribar chesta guriba de. Te Ponchosil puropuri rokka guri no parleyo, je sillo pogora sibe hene thali diba, Je sillo pogora sibe ene jor guriba, ami je monjukkan siyan rageba. Hittey nitto monot jagroto rageba de tumi, mui je sillo pale nw parongor, je pappan mor darai oniccha sotteyo pesagoto karone, bibhinno karone, mottun judi siyan gora porede oi, sibe kormo ijebe joma or. Hoibe budit? Tinno budit. Dristo dhormo bedoniyo kormo, upobojjo bedoniyo kormo, opor porjay bedoniyo kormo. Tinno budit joma or loi. De, ei sibe okkomojim je hono somoy more duk di pare. Oteb iyen judi monanot jagroto rage paro, monot judi bani thoi paro sob somoy siyan, sekhetre pap gotto jone je sob somoy babiba. Pap guribar sujug toiri ole sekke mone mone sob somoy babiba. Te babile ei siyottun icche babode, hille babode, icche hoito nirojore biroto rage nw paribe, hille hoito nw paribe. Ek somoy na ek somoy je paribe. De? Te siyanor pasapasi homme mui, dibe uggo sil judi pogora on, se pogora oleyo punyo hamottun sob somoy nijore biroto nw rageba. Sob somoy punyo guribar chesta goriba. Te mone nw hoye guri dei diyen ekkan pap hoito maje maje gora pore, sini jate phol dibar sujug nw pai para. Sini jate phol dibar sujug nw pai, hosto dibar, duk dibar sujug nw pai para. Te senottei hi bujila? Paccho sil dole dale palebar chesta guriba, dibe ukko pogora theleyo hi guriba? Punyo bej guri guriba. Idu do hiyong age. Te aje hiyongo bhanteun bibhinno dhormo punyo jekke jekke guribar sujug oi, sekke sob somoy punyo guribar chesta guriba. Ar punyo jinissan joto bej guri pariba, di ekkana sere hone pap gora jeleyo, sekke se bade sei di ekkana pappane tomare hosto dibar, duk dibar, sei juan tar no hadibo. Hoito te ju no pebo, sujug no pebo. Te senotte sob somoy punyoan bej guri sristi guribar chesta guriba de ade. Te jai hok, sroddhaban, sroddhaboti upasok, upasika lok, icche je amar, hi hobo, somajje bhante, Bipulananda bhante, iyot do bohut bar olo ejetti ami, ta loge ai. Ek somare thei ijebe, mili ijebe. Te iya Bipulananda bhanter mane grihi bap, tomar giyeti, tar aro grihi bap, iya grihi bap, te do ene grihi, ta bap, Bipulananda bhante grihi bap, tarar udije je punyo dan guribattei, icche je hi hobo, ekkan punyo onusthan ayojon gojjo, Buddho murti dan, songho dan, osto poriskar dan gojjo. Ei dan jonito ebong bhikkhu songhore je pindo habeba, ei dan jonito, poritran sutro srobon jonito ebong dhormo desona sunona jonito jedokkani punyo tumi sonchoy gojjo, jedokkani punyo ami sonchoy gojje, ei punyoani bekkani tar udije dan gorir, tumiyo dan goro. To eibabe dan gurinei ei punyo te judi pebar moto jagat thei tai, ei punyo penei pei te dugottun mukto ok, uddor ok, ebong ei punyo penei pei te jate suge suge din hade parok, ei punyor darai tomar bekkunor ayu unnoti sribiddhi ok, ei punyor darai tomar bekkunor mrittur poredi sodgoti lab ok, ei punyor darai tomar bekkunor dukko mukti nirban labor hetu utponno okkone oi. Mor dhormo alochona ba dhormo hoda iyot thum guri dilung. Dek goji do. Goji do.